Kuliah subuh, kuliah subuh, jangan kemana. Yana asik, kuliah subuh, jangan kemana. Gununglah Banang, gununglah Banang, gunung Selawan. Gununglah Banang, gununglah Banang, gunung Selawan. Hatikan tenang, hatikan tenang, di taman surya. Tanah yang licin, tanah yang licin, tidak berduri. Tanah yang licin, tanah yang licin, tidak berduri. Jemaah pencin, jemaah pencin, menambah seri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Semua kita tahu dah kewajipan menuntut ilmu adalah wajib pada setiap orang Muslim. Setiap langkah perjalanan kita menuntut ilmu merupakan pahala yang besar, ibarat lebih daripada pahala solat sunat. Namun sejauh manakah kita berusaha untuk mendatangi kuliah-kuliah ilmu yang dianjurkan di masjid, surau dan sebagainya untuk memberi kepahaman kepada jamaah Qaryah. Sewajarnya lah ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Mendapat ilmu secara langsung dari ustaz atau ustazah secara berharapan tidak sama dengan hanya semata-mata atau sambil lewa kita mendengar dan menonton di internet. Tidak dinafikan maklumat di internet itu penting sebagai ilmu tambahan. Namun kunjungan kita ke rumah Allah itu untuk menuntut ilmu dan menadah kitab di hadapan guru yang akan diganjarkan dengan berlipat ganda. Dengan diisi dengan solat berjemaah, pahala iktikaf, kemudian diikuti juga pula dengan solat-solat sunat dan sebagainya, qabliyah dan ba'diyah, kuliah maghrib saban hari dan juga kuliah subuh setiap minggu dan sebagainya. Ia memberi kita faedah 10 dalam 1 sebenarnya. Jadi luangkanlah masa yang berbaki sebab kita ni tak tahu bila lagi kita akan mati. Sekurang-kurang kita mati, kita menuntut dalam keadaan kita menuntut ilmu ini, mudah-mudahan perjalanan kita menuju pencipta itu akan dikirakan sebagai pahala mati syahid. Marilah kita tumpukan kepada kuliah subuh kerana kita lihat kalau kita hadiri kuliah subuh, ia akan bermula jika kita datang awal, kita akan dapat solat tahiyatul masjid. Kemudian kita dapat, jika belum azan lagi, kita boleh menunaikan solat sunat tahajud 2 rakaat yang pahalanya begitu besar sekali di sisi Allah. Dan jika azan telah dikumandangkan, kita solat sunat subuh yang pahalanya seumpama dunia dan isi-isinya. Jadi jika hari ini kita berebut siang dan malam untuk mendapat harta dunia dan seisinya, tetapi Allah nak bagi kita dengan keadaan kita hanya solat subuh, maka berebut-rebutlah kita untuk mendapatnya. Jadi marilah mulai hari ini kita dapat solat subuh berjemaah di surau ataupun di masjid di qaryah masing-masing, dan sambil jika ada kuliah subuh kita duduklah sebentar untuk kita mendalami ilmu yang kita semua tahu kita kekurangan ilmu, tetapi kita tak nak menambah ilmu. Hari ini kalau kita sakit, kita buat medical check up, kita tahu kita sakit, maka kita pergi mendapatkan rawatan. Jika kita merasakan ilmu kita sedikit, jadi marilah kita mendapatkan rawatan secara spiritual ini daripada ustaz-ustazah yang mengajar. Di samping kita mendapat pahala 25 hingga 27 ganjaran pahala. Hari ini kalau kita dapat gaji 1,000 dengan gaji 25,000 atau 27,000, mana yang kita pilih? Sudah tentulah kita pilih tempat yang kerja gajinya berganda-ganda sampai 25 ke 70,000 kan. Jadi kalau buat pahala ni mungkin kita tak berapa nampak sangat sebab benda tu akan dapat lambat lagi. Tetapi pahala inilah yang akan bernilai kepada diri kita di alam akhirat nanti. Jadi jangan kita biarkan hanya golongan pesara saja yang datang. Jadi kalau kita ada
anak-anak muda, ada anak-anak remaja, supaya kita ramaikan jemaah di masjid ataupun surau supaya mereka ni menjadi pelapis pada kita di masa-masa akan datang supaya surau kita atau masjid kita tidak sunyi daripada para jemaah. Jadi marilah kita mengajak keluarga kita. Jangan bila time kita nak makan, kita nak keluar shopping, kita bawa keluarga kita. Tapi bila kita pergi ke rumah Allah, kita tidak nak mengajak keluarga kita. Masing-masing buat hal masing-masing. Nak datang, tak nak datang pun tak apa. Jadi sebab kalau kita bersama-sama berjemaah di surau dan ini kita boleh pastikan bahawa anak-anak kita tetap solat. Sebab kadang-kadang kita tak tahu mereka ini solat ke tidak di rumah. Kita pergi ke masjid dan surau, tapi anak-anak kita yang tidur di rumah tu, adakah mereka solat juga di rumah. Jadi balik rumah tu tengok-tengok sikitlah. Jika ada kesan wuduk di muka mereka, mungkin mereka tidur selepas solat tu, tahulah budak-budak, tak apa mereka tidur. Tapi kalau ada kesan wuduk sebagainya di muka di wajah mereka tu menunjukkan mereka telah sembahyang, alhamdulillah. Jadi mereka inilah yang akan jadi generasi pelapis kepada kita, sebab kita risau dalam keadaan sekarang ni ramai umat Islam yang kadang-kadang tidak solat dan bahkan tidak cukup solatnya. Mungkin hanya 3, 2, 1 dan yang paling malang sekali mereka tidak solat langsung. Dan jadi kita risaulah jika ini berterusan apa akan jadi pada generasi yang akan datang kan. Jadi sampai itu kita hadirlah kuliah-kuliah subuh yang disampaikan oleh para ustaz dan juga ustazah jika mereka datang untuk kuliah subuh. Jadi yang diadakan boleh katakan di seluruh masjid dan juga surau mereka mengadakan kuliah subuh setiap hari Sabtu dan Ahad. Jadi datanglah sebab pahalanya begitu besar. Sebab kita tahu pahala di antara solat subuh kemudian diikuti dengan solat subuh berjamaah, dan waktu itu antara terbit fajar dengan terbit matahari waktu yang paling afdal untuk kita mengingati Allah. Sebab itulah kita adakan kuliah subuh supaya kita tidak lalai ataupun leka dalam waktu tersebut untuk kita mendalami ilmu dan mengingati Allah. Jadi banyak lagi yang kita boleh lakukan di surau dan juga masjid, di samping kita membaca Al-Quran dan memahami isi kandungan Al-Quran, dan kita faham sikit bahasa Al-Quran itu bahasa Arab, supaya kita dapat memahami apa yang kita baca, apa yang kita hafazkan setiap hari, dan kita dapat mendalami apa isi kandungan yang cuba disampaikan Allah SWT. Jadi kalau Allah kirim Al-Quran kepada kita tapi kita tidak faham apa yang kita baca, seolah-olah macam kita jadi burung kakak tua lah. Cuma cakap Assalamualaikum, Assalamualaikum, tapi dia sendiri tak tahu apa makna Assalamualaikum tu. Jadi kita tak nak jadi seperti burung kakak tua. Jadi kita baca Quran biarlah kita faham. Ataupun kita dapat baca terjemahan Al-Quran. Jom ikut jalan lurus, jangan belok-belok. Wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.